corregimientos de Buenos Aires. Lo tenemos acá. Es el corregimiento Buenos Aires. Miren esta fotografía de acá. Me parece que es un corregimiento muy bonito, nos sentimos muy orgullosos de él, de todos en general. Todos los corregimientos tienen algo muy valioso para el municipio y más de nuestra cultura. Gente, apreciamos más los murales que vimos al principio de todo lo que es la cultura andina y llegamos a un lugar especial.